Хәлыбзиақәа, иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтерес зҵоу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Ковид-19 тема хаданы иаанхоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟынтәи ажәабжьқәа ҳзеиҭарҳәоит аҳақьымцәа Рената Анқәаԥҳаи Асҭан Габлиеи. Агәыҳалалратә акциа. Аковид госпиталь аҿы аус зуа аҳақьымцәа аԥсшьара рзеиҿыркаауеит Пицундатәи аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Ҳаамҭазтәи афырхаҵа иҭоурых. 17 шықәса зхыҵуа Леон Барцыц иӡааҟәрылоз ани ахәыҷи рыԥсы еиқәирхеит. Сынтәа иарбан ҿыцрақәоу иуԥыло Гагра? Аусуреи аԥшахьырсреи еилазыгӡаз Шьазина Ханагәыԥҳаи Џьамбул Чхапелиеи иҳараку аттракцион ҿыц иақәтәан Гагра хыхьынтәи иалаԥшит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Абар, уажәшьҭа шықәсыки бжаки ҵуеит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы амедицина аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы рхы иамеигӡакәа ачымазара ҿкы зыхьуа ҳтәыла ауааԥсыра рыхәышәтәразы ирылшо зегь ҟарҵоижьҭеи. Агоспиталь ҭәуп, палата цыԥхьаӡа хҩык-ԥшьҩык ачымазцәа шьҭоуп. Ари аҿкы аӡәгьы деилнахӡом. Аҵыхәтәантәи аамҭазы абыргцәа рыдагьы аҿари ахәыҷқәеи ирыдааԥкылоит. Гәдоуҭа аус зуа аҳақьымцәа ҭелла ҳаҽрымаҳдеит. Агоспиталь аҿы иахьатәи аамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа ҳзеиҭарҳәеит. Иахьазы ареанимациа аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, уа 15-ҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп. Ачымазаҩ дааргар, дахьышьҭаҳҵо аҭыԥ анҳамам ыҟоуп. Ада ԥсыхәа анҳамам, атаԥчан аҿы аамҭала ишьҭаҳҵоит, раԥхьатәи ацхыраара раҳҭаразы. Амедицина знапы алаку ҳамчқәа зеиԥырхаӡом, ҳаизхаӡом. Избан акәзар, аҳақьымцәеи амедиҳәшьцәеи ари ачымазара зыхьу рацәоуп. Аҳақьымцәа рахь схы рханы срыҳәоит, ҳазегь ҳаидгыланы, ҳҽыԥхьамккәа аус еицаҳуа. Ҳауаажәлар ҳрыцхраап, ҳамч ҳалшара зегьы нарыдҵо. Убри инамаданы ажәлар рахь схы рханы срыҳәоит, ауаа ахьырацәоу шәмеизарц, асабрада шәхашәҵаларц, шәхы шәыхьча. Ус ианаҳзыҟамҵа, ари ачымазара ҳазаиааиӡом. Иахьатәи аамҭалазы аԥшьгатәи етаж главный корпус аҟны иҳамоу аҭыԥқәа, акойкақәа рызегьы иҭәуп. Аҭыԥ ҳамаӡам, апациентцәа иаҳа иацу иалагеит. Уи амшала, средней степени тяжести аҟынӡа инеиуагьы ҳпациентцәа арекомендациақәа рыҭаны аҩны иҳашьҭоит. Иаҳа степень ирацәоу аҩԥсы дышьҭаҳҵоит иҭыԥ аҟны. Ишаҳҳәоз еиԥш, еиҭа иаҳҳәоит, абри самоизоляциа ҳа ҳзырҿу баша иаҳҳәаӡом. Ҷыдӡак абри иааҳҵароуп, абри пандемиа иаҳа иҽеиҵнахуа иалагеит. Иаҳҳәо хәҷык ажәлар ргәы аҟынӡа инаргат, иахәыцаат. Амедперсонал аус ҳацызуа, урҭгьы ирыхьуа иалагеит акоронавирусная инфекциа, аҩны ишьҭны самоизоляциа, ашәқәа иаҭахқәа ирыҭаны лечение ҳаҿуп амбулаторно. Убри иаҿыҵгьы иахьатәи аамҭалазы аӡәы возможность имазар ҳацхраара, аидгылара, мап ҳҳәаӡом, иаат, иҳацхраат, иҳадгылаат, ҳазегь ҳазҿу уск акоуп. Пицундатәи аҳәса рхеилак аковид хәышәтәырҭақәа рҿы аус зуа ацхыраара рырҭарц азы акциа еиҿыркааит. Зуалԥшьа назыгӡо амедицина аусзуҩцәа ҩымчыбжь инарзынаԥшуа хәыда-ԥсада аԥсшьаразы аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Ажәалагала ҳауит ҳҩызцәа рҟынтәи абри ковид госпиталь аҿы аус зуо амедицинатә усзуҩцәа ааганы, хәыда-ԥсада абас рыԥсы ҳаршьап ҳәа убас гәҭакыс иҳауит. Гәҭакыс ианҳауа ақьаад иҩны, Аԥсны ахадарахь иаҳшьҭит, убас еиԥш иҟоу акциа мҩаԥаҳгар шаҳҭаху, даргьы даара ибзианы ирыдыркылт гәахәарыла. Иуни алагамҭазы иаҳзаарышьҭит агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи ақьаад, асписок. Асиа убраҟа 12-ҩык рыхьӡ анын, зыԥсы зшьарц иаараны иҟаз амедицинатә усуцәа. Убас ҳалагеит. Убри аиҿкааразы, нас, ҳәарада, иаҭахын асасааирҭақәа змоу рахь аиҿцәажәара аҭахын, Убырҭ рыхьӡқәа сҳәар сҭахуп, Сосновая роща ҳәа иаауп убыс асасааирҭа, Людмила Родион-иԥҳа Лолуа лҿы ҳцеит, Аҩӡба Анатоли Еснаҭ-иԥа иҿы ҳцеит, убри Литфонд деиҳабуп, Хагәышь Адгәыр Рудик-иԥа, насгьы ахатәы сасааирҭақәа, Аҩырдан Даур ара ааигәагьы асасааирҭа имоуп. Ҳарҿцәажәеит, зегьы гәахәарыла ирыдыркылт, даара ишԥаҳадҳамкыло, хәыда-ԥсада, рыкрыфара, рыԥсшьара, зегьы абри аиҿкаара ҩымчыбжь. Иақәшаҳаҭхеит, иаҳзааит аӡӷабцәа, рыԥсы ршьеит, даара ргәы иахәеит абри иҟаҳҵаз акциа. Насгьы иҵегьгьы иацаҳҵоит убри акциа, иҟоуп иҵегьгьы аԥсшьарақәа, аԥсшьара зҭаху рсиагьы ҳзаарышьҭит, аха уажәы ишыжәдыруа еиԥш, ауаа даара ирацәаӡаны аара иаҿуп, абарҭ зыхьӡ сҳәаз асасааирҭақәа, ус ирацәаны жәамш, жәаҩымш аҭыԥ рымаӡам, сентиабр анааилак иҵегь убри акциа иацаҳҵоит. Сгәы иаанагоит, иҵегьы убыс аҭагылазаашьа ҳазрыҭозар ҳәа сгәы иаанагоит убри аԥсшьара. Иҟоуп аҳақьымцәа абри ахшара иурҭаҟны аус зуо, аха Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны ицаны, имаҷымкәа убра аԥсара ҟазҵаз иҟоуп, аҩбатәи ахәшәтәырҭаҿы иҟоуп, егьирахь инфекциатә больница ҳәа иахьыҟоу убырҭ, убрагьы аус зуаз аҳәсақәа, амедеиҳәшьцәа убырҭ рҟынтәи. Ари ачымазара иҟаз саргьы исхымԥаӡеит, сышьҭан Гагра ахәшәтәырҭаҿы, ковид ахәшәтәырҭаҿы. Исҳәарц исҭахыз, убра сахьынӡашьҭаз, даараӡа санааизгьы ирасҳәеит, аҳақьымцәа аџьабаа ирбо. Иахьатәи амш азыҳәаны дара рскафандрақәа ирхаз ала рыла ирнапада акгьы ҳбаӡомызт, аха убри рыла рыччарада рнапы иҟарҵо рыхәшәтәырҭа, убриаҟара рахәшәқәа раасҭа дара ротношение ачымазаҩцәа рышҟа даара иӷәӷәан. Аиаша азыҳәан, исылшарц сыҟазҭгьы, убарҭ иахьа апамиатник изургыларатәы иҟоуп. Избанзар, рҭаацәа кажьны мчыбжьыла убра, иахьа аӡәы ибжьы анраҳалакгьы, хьӡашьас иҟарҵо сыздыруам, уажәи-уажәи дызусҭазаалакгьы аӡәы ихыԥомызт. Ахәшәтәырҭаҿы иҟаз аврачцәа, амедсестрацәа роума, младший медицинский персонал ирыгын цәгьала, ирыгын, убри зегьы ихьӡаны дара иҟарҵон. Зҭоурых еиҭаҳҳәо арԥыс Леон Барцыц иӡбахә мышқәак рыла Аԥсны ахи аҵыхәеи иахыҵәеит. Иара дгәымшәоуп, дышқәыԥшугьы афырхаҵара ааирԥшит. Амшын иагоз ани аԥеи рыԥсы еиқәирхеит. Зхы-зхәыцха змоуз, 17 шықәса зхыҵуа Леон изкуп ҳанҵамҭа. 17 шықәса зхыҵуа Леон иҩыза Максим Возбеи иареи аԥшаҳәаҿы рыԥсы шыршьоз, амшын агәахьы катамаранк нааны ишхыз рбеит. Уимоу, аҳәҳәабжь раҳаит. Гәыԥҩык ауааԥсыра аӡы ааҟәрылара ишаҿыз еилыркааит. Леон аҟәараҿы ишьҭаз ԥшьшьаҩык исерфингтә ӷәы иманы рыԥсеиқәырхара ддәықәлеит. Ацәқәырԥақәа анахь-арахь дышдыршәуазгьы, дара рҟынӡа днаӡеит. Уи аҽны схы еиҭасгәалашәаӡом, зегь схашҭит, хәыҷык сшәаны сыҟан. Акы засхәымҵкәа, иаразнак адоска аашьҭыхны аӡы сылҭалт. Возба Максимгьы дсыцхрааит. Избан акәзар, доска сақәтәоуп ҳәа саналга, иара иаҳәон. 10 минуҭк уахь, аха санаауаз, 20 минуҭк садхалт. Иаразнак саннеи, ахәыҷы даашьҭыхны адоска длакәсыртәеит, рымаҭәақәа аашьҭыхны аҟәарахьы сҿынасхеит. Ахәыҷы иангьы дҭызгеит, лара адоска аҵыхәа лкын. Акатамаран иақәтәан фҩык, аха ԥшьҩык роуп иазышьҭыхуаз. Ахьанҭара иахҟьаноуп аӡы ааҟәрылара изалагаз. Леон иажәақәа рыла, аԥсшьаҩцәа маҷк рқьаф ыҟан. Уимоу, Леон ани ахәыҷи рыԥсы анеиқәирха ашьҭахь, уаҳа амч шиламызгьы иӡбеит егьырҭ раагаразы ддәықәларц. Аӡәгьы издырӡомызт убри ахҭыс иҟалаз, аинтернет аҟынтәи ирбеит. Аинтернет иҭазгалада убри рызегьы? Аинтернет иҭазгала сырҵаҩ лоуп, Галитопул Ирина Дмитри-иԥҳа. Уи аҽны аҟәараҿы дыҟан. Ахәыҷи ан инҭызга, схынҳәны еиҭрак срыцхраап ҳәа сцар сҭахын, аха илымуӡеит. Уара иулшоз ҟауҵеит, лҳәеит, уаҳа умцан, са сшәоит, лҳәеит. Амшын агәаны иаанхаз аԥсшьаҩцәа ацхыраарада иаанырмыжьит. 10 минуҭк ирылагӡаны аҭыԥантәи ауааԥсыра нышьла аҟәарахьы иааргеит. Анцәа иҟоумҵан, убри аҩыза еиҭрак сақәшәар, схы даҽакала имҩаԥызгоит, схы сақәгәыӷны сымацара шьҭа сцаӡом дуцәа рыда, избанзар иҟасҵо сзымдыруа саанхар ҳәа сшәоит, издыруа макьана имаҷуп, аҭагылазаашьа еиҳа еицәастәыр ҳәа сшәоит. Ҳаамҭазтәи афырхаҵа дышқәыԥшугьы агәымшәара ааирԥшит. Иҟалаз заҳаз Леон иани иаби ганкахьала иара ргәы изыгәдууп, аха даҽа ганкахьала рыҷкәын ихаҭа аԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылаз еилыркаауеит. Азнык азын, нас, аиаша уҳәозар, сгәы иахәеит. Нас, ухәыҷы абзиара ҟаиҵеит, ауаа дрыхәеит, ауаа дрыцхрааит ҳәа ануҳәалак, дызусҭазаалак игәы иахәоит. Аха нас хәыҷӡак саназхәыц ашьҭахь ԥыҭк, аҩны санааи, аиаша сҳәоит, анцҳәом, хәыҷыкгьы сиацәҳаит. Избан акәзар, ари макьана дқәыԥшуп, дхәыҷуп. Уара ари иуа ус схы иадызкыло, изыӡбо ауаҩы дицхрааҵәа, аӡы иаанахәаз, даара иуадаҩуп ари аус аӡбара, избан акәзар, даара ишәарҭоуп ауаҩы аӡы иаго, дшәарҭоуп, уаргьы уаиргоит, убасҟаара нас ауаҩы даншәалак. Уара абри абасоуп, ари уаа иазыҟаҵаны иҟоу роуп изыӡбо ари еиԥш иҟоу, нас иаԥхьаҟа иҵегьы азын ихы иҭагылан иасҳәеит. Убас саниашәҳәа ииҳәеи иара нас? Ну, ииҳәаз, ианиашьа хаҵашьоуп иҳәеит, ҽазны сақәшәаргьы, аиҳабы дсыцымкәа изымӡбыр ҟалап уи еиԥш иҟоу ҳәа иҳәеит, амала иаша уҳәозар. Леон сынтәа Бамборатәи абжьаратә школ далгеит, иаԥхьаҟа аԥышәарақәа изыԥшуп. Санкт-Петербургтәи ауниверситет архитектура азанааҭ алихит. Аԥсны макьана иагу рацәоуп, аҵара ҵаны Аԥсныҟа схынҳәуеит, аргылара салагоит, хәыҷык сара исылшо ала сыԥсадгьыл сацхраар сҭахуп. Леон иӡбахә мышқәак рыла Аԥсны ахи аҵыхәеи иахыҵәеит. Асоциал ҳақәа рҿы шәҩыла ауааԥсыра акомментариқәа аанрыжьуеит, иааирԥшыз агәымшәаразы иҭабуп ҳәа иарҳәоит. Ҳаиҿцәажәара хыркәшо Леон длафны ус иҳәеит: иҟалаз ахҭыс ашьҭахь сҩызцәа шьҭа аӡы ҳагозаргьы ҳшәаӡом, ҳуқәгәыӷуеит ҳәа аҵәы сыҵарҵоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра аԥшаҳәаҿы рацәак ҵуам иаадыртижьҭеи аттракцион ҿыц. Уи аура 55 метра инаӡоит. Уи ақәтәара згәаӷьыз имоуп аҭагылазаашьа хыхьынтә ақалақь алаԥшреи амшын ахыԥшылареи. Аҳаракыра иацәшәо сколлега Шьазина Ханагәыаԥҳа илыӡбеит аттракцион ԥылшәарц. Уи азы лгәы ирӷәӷәон ҳоператор Џьамбул Чхапелиа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ԥхынгәымза, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ршыкымҭа. Ари амзазоуп ҳтәылаҿы аԥсшьаҩцәа аиҳарак рхыԥхьаӡара анырацәоу. Аԥшаҳәаҿоуп аԥсшьаҩцәа раамҭа аӷьырак ахьырхырго. Ашьыжь асааҭ 12 рзы ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭа наздырхиоз аамҭазы Гагратәи амшын аԥшаҳәаҿы ауаа рацәан. Шьоукы амра ашәахәақәа рҽаҭаны рыԥсы ршьон, даҽа шьоукых амшынаҿ рыҽдырхьшәашәон. Ҳәарада, уи згәақәыбҵәаз рзгьы иҟоуп рхы зларкша. Ара ирацәоуп арлахҿыхратә ҭыԥқәа. Убас ааигәа Гагра ақалақь аҿы иаадыртит аттракцион ҿыц, алаԥшхгаратә агьежь. Иара ҳаракыра 55 метра ыҟоуп, 154-ҩык ауааԥсыра акуеит. Мызкгьы ҵуам Гагра аусура иалагеижьҭеи алаԥшгаратә агьежь. Ари аргылара аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы хызхыз акәхеит. Шьҭа дыҟамзар ҟалап аӡәгьы Гагра дымҩахыҵны ари агьежь иақәымтәакәа ицо. Араҟа администраторс аус зуа Дмитри Гапон излазгәеиҭаз ала, иадҵаалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ҳаракуп. Ахәылбыҽхазы ирацәаҩуп агәаран иқәгылоу. Колесо вот с момента открытия по сегодняшний день пользуется огромной популярностью в нашем городе. Поток людей не уменьшается и даже, возможно, растёт с каждым днём. Приезжают люди не только из города нашего, из Сухума, из Пицунды, отовсюду приезжают. Всем очень нравится, отзывы в основном положительные, насколько нам известно. Ну, очень много, очень много людей. Днём в связи с жарой не очень много, но вечером обычно у нас очередь очень большая стоит, так что измеряется сотнями, даже тысячами. Алаԥшхгаратә акьыжь аҭааҩцәа рзы иаартуп ашьыжь асааҭ 10 инаркны уахынла асааҭ 12-нӡа. Адуцәа рзы зныктәи аҭаларазы абилеҭ ахәԥса 350 мааҭ ыҟоуп, ахәыҷқәа рзы 250 мааҭ. Абар секундқәак рыла ҳаргьы ҳкабина ааиуеит, ҳаргьы ҳҭалоит, уажәазы агәаран ҳадгылоуп. Уаала, Џьамбул. Акабинақәа зегьы еиқәыршәоуп архьшәашәагақәеи арԥхагақәеи рыла, рҭыӡқәа асаркьа иалхуп, иҟоуп здашьма асаркьа иалхугьы. Аттракцион жәбалк иҟоу адгьыл ҵысра ачҳауеит, 43 метра зымч ыҟоу аԥшагьы иацәшәом. Алаԥшхгаратә агьежь иақәтәоу иааикәыршаны изаатуа аԥшӡара абаразы аа-минуҭк имоуп. Ганкахьала амшын, даҽа ганкахьала иблахкыгоу ашьхақәа. Абарҭқәа зегьы лабҿаба избаз еиликаауеит аԥшӡара ахьыҟоу абра шакәу. Алаԥшхгаратә агьежь иақәтәаз аԥсшьаҩцәа иазгәарҭон аҳаракыра аҟынтә иаатуа аԥшӡара ауаҩы ибла хнахуеит ҳәа. Понравилось, очень здорово придумано колесо на побережье. И вообще украсило это место. И побережье тоже. Вид красивый. Мне всё понравилось. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Гагра ахаҿра арԥшӡаразы имҩаԥырго аусурақәа рацәоуп. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылоуп аколоннада, апринц Ольденбургтәи ипарк аҿы имҩаԥган аусурақәа, ишьҭаҵан аплиткақәа, инаган алашара, апарк рыцқьан. Апаркқәа рҿы иахьа Гагра ақалақь аҿы иҳамоуп апаркқәа, абульварқәа, аскверқәа, уаагьы аԥсшьаҩцәа рыԥсы ршьоит, ашьшәырҭыԥқәа рҿы аскамқәа игылаз атәарҭақәа еиҿкаан, ихыҟамыз иҿыцны иҟарҵеит, иҟаз еиҭашьақәдыргылеит, нас абри агәамсам ахьҭарыжьу аҭыԥқәа урҭгьы еиҿкаан, ауаа рыԥсы ахьыршьо аҭыԥ аҿы дара ишырҭаху еиԥш, иҭынчны рыԥсы ршьаратәы убас аҭагылазаашьақәа еиҿкаан. Аԥсшьаҩы раԥхьа иргыланы дахьнеиуа аџьармыкьаҿ днеиуеит. Аџьармыкьа акәша-мыкәша, абра Абазгаа рымҩаду, амҩа, убыржәы, уажәыгьы аусурақәа цоит, акатран ықәҳҭәоит убра, уаагьы 2-3 километр, 3 километрк рҿынӡа амҩа, Абазгаа рымҩа, акатран ақәҭәара ҳаҿуп. Уи уажәы шьҭа иҳалгоит. Нас иара убрагьы апроблемақәа ыҟан, абри аӡымҩангагақәа, ажәытә ӡымҩангагақәа ԥсахтәын, урҭгьы ҳаԥсахит, егьи афымца назго астолбқәа ԥсахтәын, уа ирԥсахит. Убас нас абри азеиԥшынхара, коммунальное хозяйство ҳәа ҳазҿу аусқәа убра имҩаԥган. Иааҳхәеит сынтәа ҩ-машьынак, ақалақь аҿы аус зуа, агәамсам ықәызго амашьынақәа ҩба, даҽа ԥшь-машьынак ааҳхәаратә аҭагылазаашьа ҳамоуп, убригьы ҳгәы иҭоуп, абиуџьет аҿы иарбоуп, даҽа ԥшь-машьынак ааҳхәоит, урҭ Пицундаҟа ҳҭышьҭуеит, акы Цандрыԥшьаа ираҳҭоит, ҩба ақалақь аҿы иаанҳажьуеит, убра ԥшь-машьынак ааҳхәараны ҳаҟоуп. Иара убас, Гагра араион аҿы ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Гагра араион еизара ахантәаҩы Асҭан Агрба излазгәеиҭаз ала, уи залыршахар, акурорттә сезон иҵегь еиҵаҵар алшоит. Бальнеолечебница ҳазыҟаҵар, иҟаҳҵоит, нас, аусурақәа излаҿу ала иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акурорттә сезон ҳазышьҭоу иҵегь еиҵаҳхуеит. Ноиабр, декабрнӡа ицоит, избанзар ари Гагратәи ахәышәтәырҭа, бальнеолечебница ҳәа ҳазҿу аан, Совет мчраан ауаа рацәаны иазаауан, иаҭаауан. Вот убри иабзоураны акурорттә сезон иҵегь еиҵаҳхуеит. Акурорттә сезон ҳзеиҵыхар, абиуџьетгьы иазеиӷьуп, ҳауаажәларгьы ирзеиӷьхоит. Убри аиҵыхра азыҳәаны абри абальнеолечебница иахьагьы убра аусура иаҿуп. Сгәы иаанагоит, мызкала иҟарҵап ҳәа. Уа иҳамоуп аскважинақәа. Ҳзыҿцәажәоз аԥсшьаҩцәа рахьынтә иҟоуп Гагра ақалақь изныкымкәа иаҭаахьоу. Дара ирҳәоит знык ирбаз аԥсабара аԥшӡара амшын иаҵәа ихнахны ишамоу. Араҟа иҳәатәуп асасцәагьы араион аҿы иҟоу аҿыцрақәа ахә ҳаракны ишыршьыз. Убри аан аԥсшьаҩцәа ирыгу амаҷгьы иалацәажәеит. Изменилось заметно, это радует. Стало больше всего, красивее. Ну, я так понимаю, что вы в начале пути, судя по тому, что здесь всё обустраивается. Ну, очень красиво, да, очень. Мы только-только заехали, пока ещё вот сами не поняли, но вот первое, конечно, что бросается в глаза, это красота природы. Мне нравится сегодняшняя погода. Погода нравится? Да. А почему именно погода? Ну, потому что солнышко, можно там полежать, позагорать. Ой, чудесный отдых, пальмы, природа, гостеприимство местных жителей, потрясающие добрые люди везде встречаются. Так что и чистейшее море. Кстати говоря, не хватает магазинов крупных, да, потому что мы приехали из крупного города Санкт-Петербурга, и, конечно, вот я не понимаю, где брать вообще продукты, молоко детям, ещё что-то. Вот, поэтому вот этого ещё не хватает. А так, да, современные кафе, появились рестораны, много для туристов вот развлечений на море появилось, более интересно как-то стало. Шықәсык дуӡӡа зыԥсшьара аамҭа иазыԥшу рзы, ҳәарада, уи бзианы имҩасырц рҭахуп. Ианцо азы Аԥснынтәи иргарц агәалаҟазаара бзиа, анаҩс ԥыҭк ирызхаша. Шьазина Ханагәыԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.